tuáñra gobá táikko, mojlisor mazé zedún manúic giyé, hítarar fura zibonor guná añí Allaye maf gorí di félailam. Ére ezzone sual goijjé Allaré, hoóde mojlisot honó no za, ezzon mojlis kiyólla goijjé bóli hoiyére hát di tíyari baáre. Híba keén óibo? Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar dorbaror mazé e Kuranor mojlis, wazor mojlis, íba eddúr dami mojlis, eddúr dami mojlis. Mojlisor mazé keén gorér sai goi bóli hoi, fakot mazé tíyai roiyé dé manúic, e manúic íbar gunáre Allah taala maf gorí di félaibo. Ya, foçó alhamdulillah. Tóile mojlis íbar dam né naki bedam? Muúmikká asé dé ayat iyanor mazé, endilla mojlisore incállah dam di zaiyum né naki fit di zaiyum? Allah taala añára beggúnore dam di zaibolla, Allah taala beggúnore muúntu di zaibolla, kodor gorí zaibolla, gom gorí han lagai, dil lagai, demak lagai, fúniyore yad gorí zaibolla, hí motabek amol gorí zindigire fit gorí zaibolla, Allaré razi gorí koborot zai faribólla, Allah beggúnore toufik enayet gorouk. Te añára beggún boiyí, mojlis íbaye hodún adobore sa. Mojlis íbaye hodún ki sa? Adob sa. Toi adob saát dóti gile añára mojlisor adobore saát de yián di zaiyum né naki no zaiyum? Tóile adob saile cúndor gorí adobor sáñte boá foribó, baáre fakka faikka no fúna foribó, dil lagai, han lagai, demak lagai, tinnán cis lagai fúna foribó. Incállah fúni faijjum? Hoón cis lagaiyum? Fastami'u lahu. Allah Kuranot hoódde, estema, ar uggúa asé dé sema, dui kisimor cóbdo Arabir mazé. Sema mani kaan laga kar sunna, cúda han di fúnon. Estema, kaan, dil, demak, tino ko laga kar sunna. Han, dil, demak, tiniyan lagai ki goron? Fúnon. Allaye e Kuran ar hádisor hotá, Kuranor hotá, Kuranore tinnán cis lagai di fúnibolla hoiyé, yián óilde Kuran fúnonor adob. Hoón cis? Tinnán cis. Tinnán cis lagai ze fúnibo, manúic íbare waze Kurane no fagoribo. Ze honíkke tinnán cis lagai no fúnibo, han lagai fúnibo, Allaye manúic íbare Kuranor hádisor hotá loi laf no gorí ulda nuksan goríbo. Héntoile hoón cis lagai fúna foribó laf goittí? Ki ki? Ki ki? Kan, dil, demak. Tinnán cis lagai di fúnile kolobot yad ó. Kolobot yad óile yián motabek amol goríbolla toufik ó. Thík né bethík? Hóde wazot gilí mella, hóde tuáñra de hóde murokkó manúic, tuáñra waz duwa zode manúic né. Saát tuáñrar mazé binna waz fúni hoddúa. Toi wazot gilí beça añára zani faillám. Toi ki hoiyé ekká hoóse na? Hóde ki hoiyé hoití eçe? Kuran hádis 1.5 gónta hoiyé de, 1 gónta, 1.5 gónta hoiyé de. Hoiyé de ói 1.5 gónta, héçe hoiyé de ettú ekkán hoóse na beça. Ki hoití? Doriya, doriya, in, dóijja, eçe in. Címa nai fán. Hé, hoó hóde aijja waz. Ki ek goijjé de? 1.5 gónta, 1 gónta, doriya, címa nai. Hoón ek goijjé? Sairgán. Sára rait waz fúnile hé waze laf goríbo né gunári goríbo? Toi fuainde waz fúni laf kela no goré, hóde engori waz duwa fúnedde, engori honókkata faida no de, bet kela tai giyé de. Hé? Fañs ottó nomazor azan dile te mosjidor uzu no zai, mosjidore fit di hóde ikká hoikká za git ganar uzu za. Hé engori waz fúni baade yó ken endilla? Waz kiloi fúinne de? Hane fúinne de. Waze laf goré. Waz hoón cis loi fúna foribó? Tinnán cis. Aijja lóti demakot yián yad raikkúm. Kitabul Elme, Imam Buhári rahmatullah alaihi Kitabul Elmor mazé eggúa bab baindé, Buhári awalor mazé, Babul Elme Kobolul Koule wal Amol. E bab ibár tofsiror mazé, tocrir mazé, Hozrote Sufiyan Suri rahmatullah alaihi lekédde, Kuran ar hádisor hotáre tinnán cis lagai fúnon nan foroz. Hoón cis lagai? Tinnán cis lagai hoór fúnon nan foroz. Han lagai, dil lagai, demak lagai. Hé tinnán cis lagai zodi fúinne dóito gile, yad táke, yad táile hé mutabek íba yá amol gorí fare, amol gorí faille manúic íba moot foijjonto Allar narazigittún basi fare, Allah razi óde endilla amolor mazé estekamot tái fare. Allah taala añára zedún báiyain waz fúnibolla aiccí, fottí zon zonoré moot foijjonto Kuran ar hádisore dil di, demak di, kolob di, tiniyan lagai diyóre fúnibolla beggúnore toufik enayet gorouk. Céla fúni fariba né? Allah taala añára beggúnore fúnibolla toufik douk. Toi añár thaim óiye de 1.5 gónta wa. Añí onorár sámnettún uggúa Kuran Córifor Suratus Sof uggúa ayat foijjí, yárfore Buhári Córifor tú uggúa hádis foijjí. Añí acá gorír Kuran Córifor zeddúr fari eddúr torjoma de tofsiroré onorár muúntun pec goijjúm buli, hádisor torjoma de tocriré onorár muúntun buzáiyum buli. Allah taala onorá dua goró, Allah taala añáre añí foijjí de ayat ar de foijjí de hádis inoré sáf sutura goríyoré, buzáiyoré, buzíyoré, ín mutabek amol gorí, Allaré razi gorí, Allah añára beggúnore hoborot zai faribólla Allah taala añára beggúnore kobul gorí louk. Te añáre mouzu di de jihad. Añáre mouzu di de ki? Jihad. Lofzó jihad Kuranor mazé 44 motto lofzó íba jihador lofzó aiccé, bi ikhtilafil aqwal. Jihad, jahad, juhud. Hoçilla asé cóbdo? Jihad, jahad, juhud. Juhud, kucíc korna. Ki goron? Jahad, mushakkot uthana. Jihad, ketal korna. Hoán mani? Tinnán mani. Allah Kuranor ayat ibát mazé hoódde, "Ya ayyuhallazina amanu", ó arang asé de manúic ól, ó iman asé de manúic ól, iman ola ól, arang ola ól. Allaye imandaroré dhak mari hoódde. Indure hoiyé né? Mura sagar de murung, Yuhudar de Nasara inoré hoiyé né? Haré hoódde? Iman zar kolobot asé, zar hañsé iman asé, e iman olaré hoódde. Ya ayyuhallazina amanu, ó iman asé de manúic ól, ó arang asé de manúic ól, iman asá, arang asá, iman zattú asé, tattú arang táke, tattú ki táke? Arang táke. Allah hoódde, "Hal adullukum ala tijaratin?" Tuáñrare añí en ekkán códori tuáñrare dahái diyum né ya? Arang asé de ítarare dahái. Haré? Arang nái de ítare hoibó né? Ora, tottú de arang asé bella, dhoóñr dhoóñr códor ókkol beci zane de ítara hoó háiye de. Ar na fakke fakke re ebbeça mosjidot nuwaz fori fori háñci solor dóil. Tottú de arang asé bella, hoó de asé to, to buçát ká felabi né iín? To keén goittó hoódde? Ó bazi, yián tu añár fúañti añí ekkán toré en tejarot dahái di, códori dahái di, buçát kábi de. Ó bái, en hoilé, manúic zibáttu arang asé, híbaré zodi ekkán laf ola códori dahái dile, buçát kábi de en hoilé, te górot mazé gúm zai faribó né? Hó. Kiyá? Tejarot códorir laf zettót daháiye, laf zodi bicí daháiye de óite gile, híte górot mazé zaiyóre laf ín dilot aiyóre tattú gúme dóribo né náki te asé te gúm zai faribó? Gúm no dóribo. Allah Rabbul Izzot e nizor bonda ókkolore hoódde, ó mor imandar bonda ól, ó arang ola bonda ól, tuáñrare en ekkán tejarot, en ekkán códori tuáñrare dahái dim né ya? Ki dahái dibo Allaye? Códori dahái dibo de. Tejarot mani buzódde né? Arobi hotá añára yó estemal gorí. Hal adullukum ala tijaratin. Tuáñrare ekkán tejarot, tuáñrare ekkán códori dahái dim né? Zindigi fúrai felaiyó, dari fakai felaiyó, suke no dekór, hane no fúnor, lorir dóri añça forer. E thaim íba aái foóñice goi duniyar códori goittí goittí, duniyar códori goittí goittí códor boni boni, duniyar mazé hoór códori goillá, e duniyar mazé cúna códori goillá, e duniyar mazé bañc códori goillá, duniyar mazé fan códori goillá, duniyar mazé suwari códori goillá, e duniyar mazé ene Allah kun duan códori goillá, e duniyar mazé mac códori goillá, duniyar mazé gusto códori goillá, bibinno duniyar mazé códori gorí gorí tuñí uggúa códor boni boni Allah diyé dé háyat yíanoré fúrai felailá. Allah hoódde, ó arangola imandar bonda, mui ekkán hone tuáñre lafór códori tuáñre dahái dim né yá. Ehón Allaye tuáñlla códori goríbolla hoódde yá. Hone hoódde códori goríbolla? Etodin de duniyar mazé tuáñlla códori duniyalla goillá. Allah hoódde, añár uwáti hone tuñí códori goríba de, héen ekkán códori dahái diyum né yá. Te añára Allaré ki hoiyum? Ó Allah, hámaha ki gorí do? Naam, ó Allah, añáráre códori yían ki goró? Dahái do. Añára hoiyum ki no hoiyum? Naki añára, ó Allah, añára tor manúic né, tolla códori goríbar de manúic. Añárar ín añára códori gorí, óre añárattú fiçót sanzar goi. Añáttu tuáñr códori hoótte gorír. Hone hoiyum né? Ere fara fara hoóde hodún asé. Allaye códori dahá de, hé códorir mazé foittó zon zon cíyar bolla toiyar asó? Foittó zon zon cíyar bade át tulo sai. Allah, añára beggúnor át tularé kobul gorí lo. Ó Allah, tui añáráre zekkán códori dahái dor, hé códori yíanoré nofáre gom gorí buzí, hé nofá inor zouk, zouk adde cóuk foida gorí, hé códorir mazé lami faribólla, códorire mukammol doror gorí duniyattú kamiyabir sáte zai faribólla, Allah añára beggúnor kobul gorí lo. Héndilla códori dahá de Allaye añáráre. Hoiné? Códori gán tuáñráre dahái dim hoi, códorir laf boyan goijjé de ayat íbar mazé sówan. Códorir laf kowán? Sówan laf boyan goijjé. Aijjó códori ki no hoó, códori ki no hoití, Allaye laf ekkán hoói diyé sówanottú ekkán. Códori aijjó dahái diyé né? هل أدلكم على تجارة. Tuáñráre ekkán códori dahái dim né yá. Hodó códori honnán, aijjó no hoó yá, hoibó, mogor códori dó dahái no diti. Allah hoódde, hodó códorir laf ókkolor bútore, hoóile cúrur mazé ekkán laf no lobi né, hodó laf yían honnán, تنجيكم من عذاب أليم. Allah hoódde, foóila ek nomboror códorir laf óilde, e kiyamotor maçot mazé manúic ókkol koborottú uçí uçí maçot za foribó de októr mazé, sokto azabot fori zaibó de októr mazé, e sokto azabottún foóila cúrur mazé ekkán laf óilde, e azabottún rahi ói, e azabottún hálasi ói zai faribi. Foro alhamdulillah. Códorir foóila laf, manúic koborottú uçí hoçé zaibó de, hácoror maçot zaibó de októr mazé maincóre Allah taalaye 10 jomaat goríbo, hoó jomaat? 10 jomaat goríyore koborottú uçí manúic ínoré hoçé loi zaibó? Hácoror maçot. Hozorote Muaz ibni Jabal rodiyallahu taala anhu tofsire Sáwir mazé lekédde, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Koborottú manúic uçíbo, uçíyore manúic hácoror maçot zaibo. Maçot zaibar cómot manúic ókkol zaibar cómot dhái dhái zaibo buli. Manúic ókkol keén zaibo de? Dhái dhái. Añára ekká diyan diyum. Onoráre hoiyí de, hán, dil, demak. Allah beggúnore kobul gorúk. Hoó dhái boni zaibo de? 10 dhái boni zaibo. Hiyár fore areggúa dhái boni zaibo. Híba loi dó hoó iya 11 dhái, 10 dhái zin asín. تنجيكم من عذاب أليم. Sokto azabor mazé mubtola ói, koborottú uçí uçí Allah hácoror maçot loi zaibo. 10 dhái ín beggún hácoror maçot zaibo. Uggúa dhái Allah taala e sokto azabottú Allah taala nejat dibo. E nejat dibo de manúic honnún? Hodé ze maincé niki duniyar mazé añí códori dahái dilam de, e añár ummoti códori boniyóre, códor boniyóre koborot aiccé, manúic íba 10 dhái no goli, híbar izzotor sáte e besabici ene Allah taalar hañsé nobi adde, héndilla rosul ókkolor dhoilla héndilla, hén naz o niyamotor sáte Allah manúic íbare e hácoror maçot zaare nosib gorí dibo ya. 10 dhái goríbo. Héçe eggúa dhái óibo de, منهم على صورة القردة. Eggúa dhái zetará duniyar mazé Allaye códori dahái diyé, códori yián kobul no goré, Allar fóti códori no goré, íkkat mori giyé goi. Ene Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يحشر عشرة أصناف يوم القيامة قد ميزهم الله عن جماعة المسلمين وبدل صورهم. Allar nobi hoódde, Hozorote Muaz ibni Jabole fusár loiyé de, "Ya Rosulullah, Hóborottú manúic uçí uçí hácoror maçót zaibo de, dhaáiba dibo de, yían de buzí no faillám. Héen zettó fusár loiyé, Allar nobiye Muáz ibni Jobolore hoódde, "لقد سألت عن أمر عظيم." Mottú bicí dhoóñr ekkán cizor sual goijjós tui. Ettó sual keén goillí? Rosulullah ثم سالت عيناه باكيا. Híyar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sukór, dini sukór faní bái bái dari bidi zargói. ثم قال, híyar fore hoódde mor ummotore 10cúa dhaáiba di azabor mazé mubtala gorí, héen azabor sáte hácoror maçór mazé loi zaibou. Héçe foóila cúrur mazé dhaái loi zaibou de ibáre, hítara cókolore على صورة القردة, beggún bañdur banai félaibo Allaye. ومنهم على صورة الخنازير. Dui lombóror jamat, dui lombóror dhaái, muúntu areggúa dhaái zaibou de, híin beggúnore Allah taala cúor banai félaibo guzar Allah taala. Ó bái, honíkka bañdur ó de yían, honíkka cúor ó de yían, honíkkattú kúci laibó né náki perecan laibó? 3 lak tiañ loic, tor eggúa añára bañdur banai. Honíkka razi óibo né? Kiyá? Bañdur ar de cúor hoó de ín, sóbse januar ókkolor bútore hé tinaró óibo de ín, ar honíkka asé né? ومنهم منكصون رؤوسهم على أرجلهم ووجوههم يسحبون عليها. Areggúa dhaái, Allaye koborottú tulí azabor mazé mubtala goríbo de. Matáre mikká gorí, théngin uore mikká di, héndilla gorí matá loi añça añça loi zaibou. Hoó e dhaái. ومنهم عمي يترددون. Areggúa dhaái, Allah taala taré íbattún suk loi félaibo, añdá banaiyóre ki goríbo, hácor goríbo. Hácoror maçór torof rasta no sinibo, ebbar ikká, ebbar ikká, fórista ókkole luwar boltú loi fuñsá de kéde kéde loi zaibou. Ó bái, ekká ekká azab de bicí azab. Hoó e dhaái. Fañs lombóror dhaái, ومنهم صم بكم لا يعقلون. Fañs lombóror dhaái, náfam óibo, buk óibo, matiyó no zanibo, haníyo no fúnibo, mogor ezzonore ezzon dekíle sinibo. E thittú hozon foijjé endilla, tuiyó e thir, muiyó e thir, tuiyó náfam, muiyó náfam, tuiyó buk, muiyó buk, ezzonore ezzone sini faribo. Hoó e dhaái. Fañssúa. Só lombóror mazé, ومنهم يمزغون ألسنتهم فهي مدلاة على صدورهم يسيل القيح عن أفواههم يتقذرهم الجمع. Areggúa só lombóror dhaái, ítara zillán Allah taalaye niyalai sínare duzani dibo. Zil eddúr niyalai no óibo, zil yían golaito saibo, golai no faribo, golai de no faribo, sabai siri felaito saibo. Sabaile zeto saba héto zilottú ki ókkol no elibo? Fuñc ókkol, faní ókkol no elibo. Bacór lata aini faribo. Ekká ekká azab né bicí azab? Hoó yá. Sóuwa. Háñt lombóror, ومنهم مقطعة أيديهم وأرجلهم. Háñt lombóror dhaái, koborottú uçíbo de ibáre, Allah azabor mazé mubtala goríbo. Háñt ar de théngi haçi, mazula banai félaibo, añçi no faribo, háñt o nái, théng o nái, mazula ókkol de endilla niki, naddhi naddhi zar, naddhi naddhi zaibo. Ekká ekká azab né bicí azab? Hoó yá háñt né? Anctá lombóror dhaái, ومنهم مصلبون على جذوع من النار. Anctá lombóror mazé ar hodún manúic koborottú tulí oinor súlir mazé gañtí. Ó bái, kiyót? Oinor súlir mazé gañtí koborottú hácoror maçót loi zaibou. Azab bicí né cóñço? No lombóror, anctá lombór né no lombór? No lombór. ومنهم أشد نتنا من الجيف. Areggúa jomat koborottú uçíbo, gattú bac uçíbo de, bacólla, mora bacólla, honó kiyé dhaki zaito de, dhaki zai no faribo. Bac uçédde, morar bac, foñsa bac. Ó bái, foñsa bac uçédde, mora bac uçédde, yían maincé, yíanore, yían dhoóñr azab né cóñço azab? Héndilla azab óibo, hoó yá. 10 lombóror jomat, ومنهم ملبوسون جلابيب من القطران سابغة من جلودهم. 10 lombóror jomat koborottú uçí mottor híbar gaar mazé Allaye uggúa gotgorar de kuldharor zubba uggúa gaat diya dibo. Zubba híba gaar samore sák gorí hízai félaibo, héen furibo, héndilla azab di koborottú tulí hácor maçót loi zaibo. Hoó e jomat yá. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ól, Zodi tuáñrattú héndilla azabottú basitó mone hoódde ói tákile, hén azabottún basaibó de manúic honnúa, zibá añár fúañti hodé códori goríbo, hé códori goríya manúic híba azabottú basi faribó ya. Códori hoói aijjó noó de, laf ekkán boyan gorí diyé. Ekkán ki boyan gorí diyé? Laf boyan gorí diyé. Héndilla códori ela hoór. Códori goríbolla hoilé cúrur aram. تؤمنون بالله ورسوله. Ek nombor aram, Allah de Allar Rosulor sáte ekkán iman. Onoráttu aram asé né? No mate. Asé. Onoráttu aram asé né? Allah loi códori goríbolla. Allah óilde tajer, Allah óilde kinoiya, añára óilam de besoiya. Añára óilam de ki? Besoiya. Allah ki goróiya? Kinoiya. Hoó de Allah kinoiya de yián hoçé báiyo? Suratut Taubar mazé areggúa ayat ókkolde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah taalaye kinne hoódde, Allaye ki gorí félaiye? Kini félaiye. Héndilla Allah óilde kinoiya, añára óilde besoiya. Toi besa kina goríbar cót códori goré de, códori hoódde ar mazé ki lage? Aram lage. Allah hoódde aram óilde, تؤمنون بالله ورسوله. Maiki bicí ki goródde? Maikin bála no, gola thaner de añáttu, hoitó mone hoódde engori hoi no faris. Gola bicí thaner maiki. Óine ze, héndilla Allah hoódde ek nombor aram, Allah de Allar Rosulor sáte ki raká? Iman, iman. Ekkán óilde ki? Iman. Dui nombor mazé ki? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Dui nombor mazé aram, diyan cic laibo. Hoóde tuáñra nizor jan adde, nizor rot, zati zati jan. Rot hoódde ene foila goríba. Goittí, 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 duk goittí, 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 goittí. Ahéri rotor duk hone goríbo? Jane. Ki goríbo de? Jihad hoódde duk gorá. Duk goittí, goittí foila áte gorér, thénge gorér, hane gorér, suke gorér. Goittí, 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 duk goittí, goittí. Entehai dorojar duk. Ziyánot za, híyanor mazé ki zagói? Jan zagói. Híyanor nam óilde ki? Jihad. Híyanor nam óilde ki? Allah hoódde, e nizor mal loi, nizor jan loi, Allar rastat, mui demak diyum, nizor mal, nizor jan, diniyan loi, ene, imannan loi, hoóne acis. Ekkán óilde iman, arekkán óilde tuáñr jan, arekkán óilde tuáñr mal. E tiniyan códorir de asé ki? Aram. Hé tiniyan loi hoóde Allar rastat zaiyóre ki goró? Hóssa goró goi. Fi sabilillah ówa foribó. Ki ówa foribó? Demakot gom gorí raikkúm. Fi sabilillah, la fi sabilid dunya. Kiyór no? Duniyar rastalla no. Kiyór rastalla? Allar rastalla. Allar rastat niyolo. Niyoli, nizor thiañ, nizor jan, imannan loi, héçe ki goró goi? Hóssa goró goi. Yián óilde añár tejarot. Híyan har tejarot? Allar tejarot. Buzí faijjó né onora? Allar loi tejarot goittí ekkena iman laibo. Dusra nombor mazé nizor jan adde, nizor mal loi Allar rastat niyoliyóre, íinoré ki gorá foribó? Hórsa gorá foribó. Nizor rot hórsa, duk hórsa, jan hórsa, mal hórsa, híyan Allar rastat zodi tuñí zaiyóre niyoli goródde ói tákile, híyan har códori? Allar códori. Toóu Allaye códori yían goillé añáráre ekkán laf óna deháiye, arekkán ki laf? Laf arekkán ki? Dui lombor laf, يغفر لكم ذنوبكم. Allah hoódde, ó bonda, zettót mazé códori yían gorá cúru dibi, aijjó mori zoi foribó no hoó. Códori yíanot zettót kodom rakíbi, códori yíanot mazé zettót mazé rastat uçíbi, foóila dui lomboror tor laf óilde, tor fura zibonot zedún guná goríbi gorgói, zeén guná goríbi gorgói, zahiri guná, batini guná, kobira guná, sogirá guná, dhoilla bodhoilla guná, hátor guná, théngor guná, sukór guná, córomgar guná, ene fikiror guná, zedún guná goijjós, ín foóila dui lombóror mazé tor tamám guná beggún maf gorí diya zaibo ya. Foro alhamdulillah. Yián ho lombóror laf? Lorai Allar rastar mazé aijjó uiththó de. Aijjó Allar rastar mazé ki goijjó de? Uiththó de aijjó. Aijjó mori no zogói. Aijjó kiyó no zogói? Mori no zogói. Ende Allar rastar mazé códorir nam bandi Allar rastar mazé uçí faijjó ottór, Allaye tuáñr fura zibonor guná Allah maf gorí dibo. Foro alhamdulillah. Hozorote Abi Abbas roziyallahu taala anhu riwayot gorédde, Buhári Córifor riwayot. عن أبي عبس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغبرت قدماه حرمه الله على النار. Códori yián, Allaye yián códori dahá diye, códori yián eén códori de, códori yián mazé tuñí kodom raikkó, fastik duan kúillo, fastik códori mazé tuñí kodom raikkó. Kodom raikkó de kodom íbar mazé áñçat, rastattú aittó, fárottú aittó, sórattú aittó, fúçottú aittó, horolittú aittó, fárot tullattú aittó, dhálattú aittó, zettú áñçiba áñço goi, códorilla aittó, zodi áñçar zoriya tuáñr théngor mazé zodi dúil baijjé ói tákile ki bazile? Dúil, dúil. Eén dami códori, eén dami códori, e códori yiánor mazé tuñí kodom raikkó, eéngorí théng diyó, théng diyar mazé tuáñttú, théng diyó de yiánor zoriya ki boijjé? Dúil boijjé. Dúil yián endilla dami, eén dami, Allar nobi formadde, hóde manúic íbare, zodi manúic íba híyar fore códori gorí baade, manúic íbaye zodi guná goitte goitte jahannamot za foredde ói tákile, حرمه الله على النار. Hóde manúic íbare Allah taalaye dúil ín baijjé de yiánolla, dúilor zoriya Allah taala manúic íbare jahannamor oinore manúic íballa háram gorí dibo laibo. Foro alhamdulillah. Bái, códori ekka ekka dami né beci dami? Códori yiánor mazé aijjó gorí tuñí furusán no do. Aijjó códorir mazé laimmo de, aittó de, hé durot dúil baijjé de, dúil ín eddúr dami, hé dúil ín baijjé de yiánolla jahannamor oin tuáñrlla buli háram ói giyói. وفي رواية, arek riwayotor mazé aiccé de, حرمهم الله على النار. Zeddúr dúil baijjé théng, héddur Allah taala manúic íbare jahannamor oinolla buli háram gorí dibo. Héndilla códori ó de yián beci dam, hé dami rastat uiththé bar, hé dami rastar mazé aitte de yiánolla dúil baijjé, dúil uddú ki ói giyói? Dami ói giyói. Hé dúil ínor zoriya manúic íba jahannamor oinolla ki gorí dibo laibo? Allaye háram gorí dibo laibo. Te hé códori, híyanor mazé, hé laf ola códori, híyanor mazé fottí zon zon lamibolla toiyar asó né? Allah añára beggúnore hé códori yiánot lamiyóre, nizor théngore, nizor jisimore dúil no, gaa gagura loi loiyóre lal goríbolla Allah añára beggúnore toufik enayet gorouk. Maik loi beci duk fair. Maik beci ocánti gorer de. E maike beci taner. E ín añárar muhaddes sábe maik ibá loi beyan gorí faron to añí hoi no farir. Gola tani félaiye onora dekór. Buzó né? Héndilla códori mazé laf hom faiyó onora. Hoó no iya diyan. Tin lombor Allah hoilde, ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah hoódde, ó bonda ól, códori yián zodi tuáñra goijjó de ói tákile, tin lombor laf, tuáñrare mui eén uggúa bagor mazé, eén uggúa bagizar mazé tuáñrare malek banai dim de. Ze bagiza uwá cúana no, ze bagizar mazé mazé nahár ókkol asé. Faní ola bagiza. Héndilla uggúa tuáñrare bagiza dim. Jonnotor bagiza hoódde íba hondilla dibo de Allaye? Códori goi ziti taré bagiza uggúa dibo hoór. Ki dibo hoódde? Bagiza. Te bagiza dile, yián mazé uggúa gozom bagiza asé yián. Ki bagiza? Gozom bagiza. Hoódde bagiza dibo hoór, gozom bagiza dóil mittá fella. Héndilla gozom bagiza dóil, guittaiye, tuittaiye, tottor gas, hóro fiañra hudun, añçibolla rasta yó nai, ín kittó. Dilam mane hé nai no. Bagiza héndilla no. Híba bagiza hondilla? Allaye arek ayat mazé hoódde, sidirim makzud, talhim manzud, main maksub, zillim mamdud, wa fakihatin kasiratin la maktu'a wa la mamnu'a, wa furushin marfu'a. Hoódde bagiza íba gozom bagiza dóil, héndilla bam bagiza dóil, héndilla ín dóil no, hondilla bagiza? Hoódde e bagiza íbar mazé muktelef kisim, házar házar kisim ola, lak lak kisim ola, gula gala mewa zat ókkol asé de, héndilla gas ókkol asé de bagiza. Héçe bútore ekkán diyan, añára siniban Allaye hoói di. Ebe beggún hoi faribó no, no? Jonnotor mazé ki ki gula asé de ín Allaye hoilé onorá siniba né? Añára sinnúm né? No sinnúm. Hétolla kessú siné de. Héndilla hudun gula gala hoggúa hoói diyé. Hoódde sidirim makzud. Hoódde keñça sára boroi asé eçé. Keñça sára ki? Boroi. Eçé añára duniyar mazé boroi gas asé. Hoódde gasót uçí no faridde. Boroi faikké diri, lal óiye diri, keñçalla hé de no fare. Hé hoó. Jonnotor mazé ziín bagiza asé, hé bagiza ín mazé ki nai? Boroi gasót keñça nai. Sidirim talhim manzud. Kela gasór kela ókkol dibo. Kela hondilla? Ek hañdir uore hañdi, hañdir uore hañdi, hañdir uore hañdi, ekkuare uçí meçit baijjé goi. Facebookor mazé udum bane bane no de. Inde añára suke no dekí, jonnotor inde hono no dekí. Hoódde uggúa hoó na hondilla. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar. Kela hondilla, honíkkor hane yó no fúne, honíkkor dilot no guzore. Guzore no hono? Honíkkor suke yó no deké. Héndilla hañdir uore hañdi, héndilla kela bagiza. Híyar uore aró ki hoiyé? Wa zillim mamdud, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, gasór sába, bicí goóñi sába, mus sába ola, ene hé sába ola, gas ókkol cúndor cúndor, héndilla bagiza. Híyar uore aró ki? Hén bagiza, cúana bella, wa main maskub, ferec faní ola bagiza. Ki faní? E fosa faní ín no, ferec faní tákibo de héndilla bagiza. Híyar uore Allaye aró hoódde, wa fakihatin kasiratin, muktelef házar házar kuthi kuthi kisimor gula gala ókkol asé de, héndilla gas ola bagiza. Hoódde bagiza óileyo, hoódde añárar agottú zetará jonnot faiyé, hítara jonnotot góliyóre, hái daiyóre, gas gusola beggún sum gorí félaiye bella, héen hoói atikká ki goríbo buli? Eé? Ar na ummai dibo buli? Allah hoódde, ene, fakiha kasiratin la maktu'a. Ki ói no zagói? Súilla ói no zagói. Bagizar mazé, fottí bagizar mazé gula, dóijja, gula loiyóre beggún enguri enguri dhuli foijjé. Héndilla bagiza. Wa la mamnu'a. Ar bagiza, héndilla bagiza. Hono, hotodin baade hono, aijja lóti hái no fariba, hobo no hono, hono goilla no dibo ne, en buzibo buli, Allah hoódde, hono kisimor sek sára, hono kisimor ruk-thuk sára, hono thala sára, hono fuk sára, en azadir sáte hái fariba de, hén bagiza uggúa tuáñrare diya zaibo. Hoóne, hoóne códorir laf. Ekkán azabe azimottún nejat. Dui lomborot furor zibonor gunáre maf. Tin lomborot uggúa bagiza. Tin lomborot ki? Bagiza. Hén bagiza uggúa dibo hoór. Te hén bagiza loibolla, fura zibonor guná maf óibolla, kiyamotor maçor mazé sokto kisim azab dibo de, azabottún hálasi óibolla fottí zon zon toiyar asó né? Allah añára beggúnore, fottí zon zonore toiyari goríbolla, toiyari goríyore moot foijjonto hoborot zai faribólla Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Híyar fore sair lomboror mazé códori goríbo de manúic ibáre Allaye sair lomboror niyamot, thaithol dibo de. Wa masakina tayyibatan fi jannati adan. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ól, zetará añár foti e códori dahái didde, códori yián zettót dóriba, 4 lombor mazé tuáñrare ekkán gór diya zaibo, yá ki diya zaibo? Gór. Masakina tayyibatan, pakiza gór. Beci pak saf ekkán bilding dibo Allaye. Hare? Mujahedore. Mujahed honnúa? Zibáye nizor jan loi, nizor mal loi, iman loi, Allar rastar mazé ki gorér? Jihad gorér. Híbare 4 lombor mazé ekkán ki dibo? Gór dibo. Masakina tayyibatan, pakiza gór. Ek sáhabaye Rosulullattú zai fusár loiye. Hoóde códori goríbo de ítarare gór ekkán dibo hoiyé de, górgan hondilla? Héen zettót fusár loiye, e hádis ibá rewayat goijjé de Hozorote Imran ibni Husain roziyallahu taala anhu. Fusár loiye ebar, híbaye hoóde, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, hoóde Allaye ziyán jihador zekkán códori zibáye duniyar mazé goríbo, híbare 4 lomboror zekkán niki gór dibo hoiyé, pakiza gór, hoóde hiya kosurun min lulu, hoóde yián ekkán Allah taalaye jonnotor mazé ekkán bagiza híbat ekkán lulu loi, lulu fattór loi ekkán ki bainde? Gór bainde. Hoóde gór yián lulur. Hoóde hotala, hoóde fi zalikal kosri sab'una daran min yakutatin humra. Allar nobi hoóde, hoóde gór yián 70 thala, fottí uggúa bildingor thalare lal yakut fattór loi ki goijjé, házaiye. Ala kulli darin sab'una baitan min zumrudatin khadra. Fottí thalar mazé 70 gua, 70 gua kamara zumurud, háil zumurud loire ki goijjé, házaiye. Górgan ki loi bainde de? Lulu loi. Górgan hotala? Fottí thalare házaiye de ki loi? Yakut, lal yakut loi. Fottí uggúa thalar mazé kamara howa? Fottí uggúa kamarare házaiye de ki loi? Zumurud. Ene háil zumurud loi. Fi kulli baitin sab'una sariran. Fottí uggúa kamarat 70 gan, 70 gan falong asé. 70 gan ki asé de? Falong asé. Sada falong táile óibo né? Hoóde ala kulli saririn sab'una firashan wa furushin marfu'a. Kuranor mazé Allaye hoiyé, furushin marfu'a. Fottí ekkán falongot 70 gua, 70 gua gadi asé. Howa gadi? 70 gua, 70 gua gadi. Te gadi hudún 70 gua, 70 gua kamarat felaille, gadir uore kessú no táki, háli óile, ene gadi hín de de ítattu gom laibo né bezar laibo? Hín códori goillám de ói, edún gadi hudún, edún kamara, edún thala, ín kiyólla, hoibo ki no hoibo? Wa fi riwayatin ukhra, Allar nobi hoódde, ala kulli firashin zawjatun, fi kulli firashin zawjatun min huril ain. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor mujahed banda ól, fottí uggúa bisánar mazé Allah hoóde fottí zonolla uggúa uggúa hur aina e bisánar uore tuli rakíbo, ya foçó alhamdulillah. Bagiza yó faila, gór ekkán faila, kamara yó faila, gadi yó faila, fottí gadir mazé uggúa uggúa hoinna yó faila. Laf óiye né gunári óiye? To bat tat, bat kore. Wa fi riwayatin, ala kulli baitin sab'una maida. Arek riwayator mazé aiccé de, fottí uggúa kamarat 70 ganor dóre ki bicái diye? Dostorhána bicái diye. Fottí ekkán dostorhánat على كل مائدة 70 لونا من طعام. Fottí uggwá dostarhánar mazé, ekkán ekkán dostarhánat 70 kisimor kisimor Allah taala tuáñlla hána háiballa toiyar gorícce, mujahid ókkolla bóli. Foro alhamdulillah. Isab gorí sai de, kuthá yián ho thala? 70 thala. Ek thalar mazé kamra howa? 70 gwá. Zorob di so, howa so. Fottí uggwá kamarat falong howan? 70 gán. Zorob di so, falong howan. Fottí uggwá falongot 70 gwá ki? Gadi. Zorob di so, hodune so. Fottí uggwá gadit uggwá uggwá ki? Bou. Uggwá uggwá ki? Bou dibo de. Ar bou dibo de bou yó. Ín biyata miyata, bura tura, añára fisóttu zaidde ítara, fayon din bocó zaibo bella, duniyar fisí mikká moridde manúic, códori goillé yó, ín bocó ya mikká ói zaibo bella bou, kella duniyar las mikká ói de hísabe. Hén bocó yó bor hono? إن للمتقين مفازا حدائق, bade, وأعنابا وكواعب أترابا. كواعب، كواعب مشتق من الكعب. كواعب hoódde كعب ottún mushtaq. كعب hoódde théngor surgirar uiththá zibá ki asé? Surgirar mazé uggwá uiththá añddi nái. Ebbe leça hoddír maincóttu uddúa añddi hono muinna né? Namate wa. Bicí hono muinna né? Ikkini gorí uiththá de. Allaye hoódde, gon lagán tuáñrattú hondilla soóna. Tuáñrattú ziyán, tuáñrattú gon lage, híyan hone zane? Hoódde mottú gon lagedde yían Allaye óttan no zani. Moloi sáb tarare ekká buzái hoilé gom Allah, Allaré hoó. Hono hé hoó foribo né hono? Bou hondilla forana lagedde onorattú hone zane? Allaye hoódde, ze honikka añár uwati jihador ze ekkán tejarot asé, e tejarot yían zettót mazé tuñí áte dóriba, tuáñre 70 thala bilding diyum, e fottí ekkán thalar mazé 70 gwá kamara diyum, e fottí kamarar mazé 70 gán falong diyum, fottí falongor mazé 70 gwá bicána diyum, fottí uggwá bicánar mazé eén uggwá húre ain diyum de, hoódde ze húre ain ibá aijjó bodda bor biçi ói no zagói, aijjó gura, zibá aijjó dhoóñr óibar dháke zadde, zibár sina, hoódde tuáñrattú théngor mazé surgirar añddi zendilla uiththé, e héndilla sina uiththé de, hé rokomor endilla endilla tuáñrare e bicánar mazé húre ain diyum, foro alhamdulillah. Híba honódin ki no óibo, bura no óibo, híba endilla táibo de. Héçe bura óibar asé né hono? Héndilla Allaye ze ekkán tejarot dahá diyé, hé tejarot híyan, híyan tejarot ki ekka ekka dami, náki bout beci dami? Hén bout dami cis yíanoré fottí zone tejarot híyan goríbolla onorá beggún toiyar asó né ze? Náki añára hodún suke no dekí ehón, añárattú añçu no kéla, añára to 50or baáre gilam, 40 furai dite hoódde añára 40or baáre gilam, inde yong ókkolor ham, hoicca ókkolor ham, hítara na goríbo de. Hone náki hoiyum né? Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zedún lorai giyé beggún 50 bosóror baade, ya, ho bosóror baade? Allar nobi 60or uore 63 bosór óiye de októt uddá lorai giyé. Ho bosórot? 63 bosór óiye de ítara ki hoó zaiba né? Hoó na, namate. Ar hodúne hoódde añáttu théng no sole, añí leng mikká. Hozorote Amr ibne Jomu roziyallahu taala anhu hoódde, ya Rosulullah, eén lagor códori ban añár fua dini ói goillón né, añáttu yó lat ká foribó to. Diyé bazabazi. Fuainde hoódde, ya Rosulullah, íba leng manúic, híballa, híba no zaibó, añára zaidde no hoódde né. Bazabazi diyé, bazabazi di di góror mazé bou fúinne. Hone? Amr ibne Jomur bou fúinne, lengera asé aba. Tejarotor laf zettót hoiyé, híba zaibolla toiyar ói giyói, leng óile ki óiye, endilla laf gorí faille. Tóile Amr ibne Jomu górot zai, zettót lorait zaibolla bóli toiyari gorér, bouwe hoódde, tuñí lengkuçu uggúa, ki zat goródde? Ín tuáñlla dórer né? Ze hadi ki hoiye tuñí lenguruk goré? Haré hoódde? Te ibá besarar dil mon cóñço gorí félaiye. Hoódde aññí zaiyum, aññí Allaye Allar fúañti tejarot goríbolla dhake der zaiyum. Allah tajer, aññí íbar fúañti tejarot goijjúm boi. Héng hoói góttu neelibar cót hát tuli Allaré hoódde, "Ó Allah, mui góttu tor tejarotor rastar mazé kodom rakomor. Ó Allah, tejarotor zomodde muún diyóre, ó Allah, tejarotor zomodde tumore, e tejarotor zagattú more fiddí górot mazé no anis." En hoóiyoré át tuli dua gorí félaiye. Zettót mazé jihadot giyé goi, jihador mazé Allah íbare cahádotor doroja nosib gorí félaiye. Cahádotor doroja zettót nosib gorí félaiye, sahabaye keram ókkole zettót lac ókkol tulto giyé, uñçot gorí lac górot aníbolla, héttor mazé Hazrot Amr ibni Jomure zominottú engorí loiyóre uñçot tulí no fare, bór ói giyé goi. Ki ói giyé? Bór ói giyé. Bicí bór ói giyé. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, leng uggúa cílle íbare tulí no farir, keén goittám?" Hoódde, "Tin sair zone dóri só zai." Tin sair zon no, gattú gam neeli añárar dói Allaré ar uggúa goré boni. Tulí no farir de añára. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde, "Góttu aibar cót, hoódde ibá góttu neelibar cót mazé honó hotá hoóil né sóiya?" Héttor mazé Amr ibni Jomur bówe hoódde, "Ya Rosulullah, mor zamaire mui zettót mazé jihadot no zaiyó, tuñí leng manúic jihadot no fariba hoiyóm." Héttor mazé hát tuli dua gorédde, "Ó Allah, Allahumma la turudduni ila ahli. Ó Allah, muún diyón de zagattú more fiddiyóre tui more górot no anis." Górot no anis bóli ki goijjé? Dua goijjé. Allar nobi Rosulullah hoódde, híba zettót mazé tejarotor rastar mazé théng di félaiye, Allar arcó lori giyé goi, ki lori giyé? Aijjó loraiddo no goré, dua kobul goré de Allaye. Aijjó hoçé? No mate wa. Aijjó górot. Zettót mazé Allaye hoódde tejarot yián, zettót mazé cíyar diyóre, zettót mazé kodom diyé. Ene, مجاہد کی قدم پر اللہ کی رحمت کا نزول شروع ہو جاتا ہے۔ Zettót mazé mujahed Allar rastat neelibólla théng zettót dibó, Allar nuzulot, Allar modot, Allar muhábbot, Allar borkot híbar uore aá cúru ói zaibó goi. Hotúnot? Hotúnot cúru óibo? Neelibar kodom rakíbar fúañti fúañti cúru ói zaibó goi. E Hozorote Abu Musa Acari roziyallahu taala anhu uggúa hádis boyan gorédde, سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Hozorote Abu Musa Acari hoódde, Rosulullah hoiyé de fúinnom, zettót mazé niki e jihador rastar códor íba, zettót mazé tuñí goríbolla toiyar ói zaiba goi, toiyar ói zettót mazé góttu, zettót mazé tuñí toiyar óiyoré, engori foila cúruk kodom mariba. Foila cúruk ki mariba de? Átor mazé zettót mazé tuñí asleha loiba, átor mazé zettót mazé toluwar loiba, átor mazé zettót mazé bonduk loiba, bonduk loi zettót Allar rastar mazé jihador niyot gorí kodom mariba. Allar nobi formadde, ó mujahed, tui zettót mazé Allar tejarotor rastar mazé asleha dóriyoré zettót kodom raikkót, Allaye, e Allaye tor jonnotore tor dase hátiyaror sábar tole aní félai diya. Foro alhamdulillah. Foro félai di de. Aijjó lorai goijjé né? No mate. Lorai goríbolla átiyar átot loi zettót kodom maijjé, jonnot hoçé aigiyói? Hoçé aigiyói? Átiyaror sábar nise jonnot. Hoóde jonnot sábar tái zaibo, ói aññí átiyar gole zaiyum boi keén óibo? Zettót tuñí átiyar loi kodom mariba, jonnot zettót mazé tuáñr sábar fúañti fúañti jonnotot kodom maribo ya. Jonnot fúañti fúañti asé. Tuáñre hon kiyé ceñçar? Tuáñre kiyé ceñçar? فقام رجل من البادية. Hádis ibár mazé Buhári Córifor rewayot. Manúic uggúa, hádis ibá zettót Abu Musa Acari hoiyé, endilla waz gorédde mojlisottún manúic uggúa tíyai giyói. Ene rossul haya, manúic ibá sul sal sailé zindigi ibár honi no baza de, hoóñinga sul, fol maincór dóil. Hotá buzí faron né? Tíyai hoódde, يا أبا موسى الأشعري، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا؟ Ó Abu Musa Acari, Allar nobiye Tejator rasta yíanor mazé átiyar loi, tolowar loi kodom rakíle jonnot, tolowar sábar tole aiyé hoó de yían, Allar nobiye hoiyé de yían tui fúinnos né? فقال أبو موسى الأشعري, Abu Musa Acari hoó de, "نعم", hoó de ói Allar nobittú fúinnom. Héen zetók hoiyé, e gangor manúic íbaye, فرجع إلى أصحابه, híbattú uggúa faáti dhái asé, híbaye dháit aiccé. Dháir mazé hoó de, "أقرئ عليكم السلام, ó báiyain ókkol, assalamu alaikum, tuáñrare uggúa muki dilúm, salam dilúm." Ibá ahéri salam. Ibá ki salam? Ahéri salam. فقصر جفن سيفه. Híyar fore tolowar zibá niki dafor mazé góla raké, tolowar kiyót góla raké? Dafor mazé góla raké. Tolowaror daf kúli félai, hé hom báñgi félai. Toloware uidda gorí dóri félai engorí. Zeilla niki añára átiyaror kep tuli baade kepore engorí dóijji, héngorí dóri félai. فمشى إلى سبيل الله، فمشى إلى العدو فقاتل ثم قتل. Híyar fore hé durot tolowar loi ducmonor mukabela giyé, ducmonor mukabela zai, jan tur mehénnot goríyore, nizor jan adde, nizor mal loi jihad goijjé. ثم قتل. Híyar fore ki ói giyói? Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Te endilla sáhabaye keram ókkole Allar nobiye hoiyé de hotá ókkol inore suke zeén deikké, hane zeén fúinne, héen yokin goríyore nize nize amol gorí duniyattú kiyamot foijjonto anewala ummotore dahái giyé ki no za? Te e Allar rastar mazé héndilla gorí jihadolla niyeli de manúic ibar fúañti fúañti, ene tolowaror fúañti fúañti ki táke? Jonnot. Ki táke de? Jonnot táke de. Héndilla jonnot táke de. Héen jonnotore fúañti fúañti liza de amol, híyan foitto zon zon zai faribálla beggún toiyar asó né? Duniyar mazé, fura duniyar mazé Arkanor dóilla, añárar woton Arkanor dóilla, nizor woton, حب الوطن نصف من الإيمان. Decór muhábbot imanor oddók hoiyé. Ene hádis ibá zoif óileyo, yián ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole boyanor mazé ibá ané. Decór ekkán kitab uçba maha, muhábbot, zendilla maar muhábbot, héndilla decór muhábbot táa foribó. Héen decór muhábbot tákile maar muhábbotor dóilla, zeén maar kobor, zeén bafor kobor, dada dadi, nizor fut fita ókkol, ustad ókkol, cágirid ókkol, báiyain ókkol, nizor egena buiccí ókkol, samaji ola ókkolor beci issá kobor hoçé? Arkanot. Hé Arkan yíanor mazé, nizor wotonor mazé, nizottú añárattú zaa foredde óigile, añárattú rasta honnúa bái zaa foribó? Jihador rasta, ze jihador rastare Allaye tejarot bóli hoiyóre, Allaye añárare ki goijjé? Dawot der. Allaye tejarot goríbolla dawot der. Ar yián e rasta de, fura duniyar mazé Arkanor dóilla jihador fil honó mikká nái. Oinno oinno zaga ókkolor mazé, ene, dóilla bodóilla koum ókkolor dormiyanor mazé koum asé de inor bútore ektelaf ói zagói. Añára beggún Hanifi mosolok ola. Óine náki no? Beggún añára ulamaye keram ókkol zin asé, hín beggún akabore Diyobondi ola. Beggún modorosa yó ekkuçilla, mosóid yó ekkuçilla, añárar rura yó ekkuçilla, añárar córiyot motin sola yó ekkuçilla. Añára hotó cúndor óito, añára beggún ekkuçilla óiyore Allar tejarot yián dóri, nizor wotonor mazé zodi añára zai faijjí de óigile, añára nizor decóre zoldittú zoldi añára nizor decóre mosóid badi, modorosa badi, nomaz foribálla, endilla waz eçe goríbálla, añárattú rasta yián mazé Arkan asé né? Hé, rasta yiánore sibi dóriyoré, nizor jan adde malore, iman loi kurbani dibálla, honó honó ete rasta loi sai. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا سبيلنا، طريقنا طريقنا. Naraye takbir! Hozrote Salman Farisi roziyallahu taala anhu, jihad yián en fozilot ola de, en dami ola de. Hozrote Abu Said Khuduri roziyallahu taala anhu ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zai hoódde, "Ya Rosulullah, أي الناس أفضل؟" Ya Rosulullah, duniyar mazé insan asé bútore, ummot ókkolor bútore hon manúic beci, beci fozilot ola honnúa? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مؤمن مجاهد في سبيل الله. بنفسه وماله. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam juab dedde, ó Abu Said Khuduri, hode duniyar maze sobse dami insan, sobse corafot ola insan, sobse fozilot ola insan, hode ó mumin no, ze mumin no Allar rastar maze, e Allar tejarot, jihador tejarot, nizor jan adde nizor mal loi tejarotot lami giyé goi, hode manúic ibá duniyar manúic beggúnottún aró fozilot ola, manúic beggúnottún aró izzot ola. Héntolla mujahidottún aró izzot ola honikka asé né? Onoráre ekkán baittá gorí wakiya hoi. Hozrote Faruk Azom roziyallahu taala anhur zomanar maze endilla uggwá dhoóñr mojlis kayem goijjé. Hozrote Faruk Azom híbar hélafotor zomanat endilla mojlis kayem goijjé de eçé Mokkar rusa ókkol, rusar fuain ókkol. Gom gorí diyan diyum. Mokkar ziín boro boro lidar asé, hítara óiti, ítarar fuain óiti ín Islam kobul goijjé há. Hí ki kobul goijjé? Islam kobul goijjé, Fote Mokkar baade Islam kobul goijjé. Ei ítara Islam kobul zettót goijjé, Hozrote Umor roziyallahu taala anhur endilla mojlisor maze tará zaibo ki no zaibo? Eçé giyé de, eçé beggún boiccé, muúntu muúntu boiccé. Endilla mojlis ói baade jihad goddé yián hoddúr dami jinis, hoddúr fozilot ola, hoddúr dam ola, sis yián onoráttu buzónot táibolla wakiya yián hoiddé. Eçé boiccé de eçé bútore Hozrot Abu Sufiyan roziyallahu taala anhu. Abu Sufiyan ibá dhoóñr boro asé ki hoó de Mokkar rusa ókkolor bútottún. Abu Jahel kafer accíl, boro lidar. Ibáre Abul Hakom hoitó. Beggúne Mokka ola ókkole, kafer ókkole maintó de háre? Háre maintó? Abu Jahel. Dhoóñr boro ki lidar, loddo. Híbar fua uggwá Ikrama bin Abu Jahel. Hozone iya? Abu Sufiyan, Ikrama bin Abu Jahel. Hozon? Duizon. Tin lombor maze Hozrote Haris bin Hisham, cúddor bái, cóñço bái Abu Jahelor. Har bái? Abu Jahelor bái. Hín dhoóñr boro boro MP ókkol. Híyar fore Umayya bin Holof uggwá accíl, híbar fua Suhaib bin Umayya. Ín ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ítara hontú boiccé, kursi hoçé? Muúntu no boibó né? Boibó ki no boibó? Boiccé. Mojlis furon óiye. Hozrot Belal Haboci roziyallahu taala anhu doroza bái goille goi. Hozrote Umor roziyallahu taala anhu hoódde, Abu Sufiyanore uth, fissá za. Uth, hoçé za? Fissá za. Fissá za, engalla, hén zettót hoiyé, fissá firi zadde hone hoilé de? Hozrot Belal MP né? Foicá ola né? Elóm ola né? Cúndor né? Mal ola né? Hé decóitta né? Híbar hándan asé né? Kessú nái. Uggwá azad manúic uddá no accíl, íba gulam. Íba ki? Gulam. Híba golér de uá, íbare zaga diya foredde hariyal. Ó bái, hariyal. Abu Sufiyane hoódde, ki hotá babbaiya. Tará hodúnolla buli diyé zaga. No di farer né? Hottún baade saádde Hozrote Solman Farisi roziyallahu taala anhu golér goi. Hozrot Umore hoódde, aró fissá zo. Manúic aidde no dekór né? Keén hoiyé de? Aró fissá zo, manúic aidde no dekór? Ó baf, fissá saádde Solman Farisi. Solman Farisi Mokkar né? Hoçiyar? Farisor. Híba yó gulam accíl. Híba ki accíl? Gulam accíl. Foicá asé né? Gór asé né? Gór dui théla né? Kessú nái. Hándan asé né? Kessú nái. Añárar hotá hoilé, añárar Rohingya hotár mazé hoilé héndilla duruttu aiyéle maincóre báca manúic ówa, hoó ki no hoó? Híba zettót aiyér, fissá zon ói. Itará loddo ókkol beggún hondú boiccé de, muúmut sit eri diya foredde. Hottún baade saádde, abbar hoódde, "Héi, aró fissá zon ói." Kiyá? Manúic aidde no dekór né? Hozrot Abu Huraira roziyallahu taala anhu golér goi. Honnúa? Ó bái, górot soil na de, uaccá táiyore ekka fori zaito goi de, honnúa? Foicá asé né? Hándan asé né honó? Kessú nái. Gorib de, besara. Bazur mazé tali tuli lagaiyóre, honó dhíla Allar nobir fisé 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 táki, Allar nobi zade bákka de yíanot zai duwa bákka, bána tana gorí ikkán mazé soli zargói de. Honnúa? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu, boro muhaddes. Héen gorib. Itará hoódde mone mone endilla ken tar. Abu Huraira goi bari diya boro zaga, héen goi fissá giyé. Hotún baade abbar hoódde, aró fissá zo. Saádde Hozorote Suhaib Rumi golor gai. Íba yáttu fáçaiya. Honnúa? Endilla fissá zo hoiti hoiti, hítarau cendárere de héçe giyói. Hoçé? Abu Sufiyanottú gairot ai giyói. Abu Sufiyan de, mane, "Walamma adkhalallahu alayyal Islam" hoiyé de manúic íba. Allah hoóde Islam mui ainnom de no, Allaye more ére golai diyé de hoiyé de. Islam ken hoiyé de? Dóra foijjé de, uá hoçé layat dóra fori giyói íba. Zi uggúa haré asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, nobir hóor óiye, e dóra fori giyói goi, jasusi goittó giyé de, ére dóijje. Dórar mazé hoóde, Allaye hoóde mor kolobot ki golai diyé, en hoiyé. Íbattú óinila de uá. Hoóde itarar kuitta mari, Hares ibne Hisham, Ikrama, itarar kuitta mari, ekkuar uore dorozar baáre giyói. Hoçé giyói de? Dorozar baáre de hoóde. Hoóde iín eri gom no lage añárattú hoóde. Añára hodún de asé Mokkar age lóti de asé ki? Foicá ola añáráre, Mokka ola añáráre beggún agottú di di aiccé de manúic. Lidar ókkol añára, lidaror fuain ókkol. Eé? Iín hodún gulam ókkol, iín bacá ókkol iín. Itará hodún aní aníyore añáráre hoóde rastattú, kurusittú namai di diyore cendárore loi aiccé. Keéngorí eçé aitó hoóde añárar zaga eddúr fissá óile. Hone hoóde? Abu Sufiyane hoóde. Endilla óile yíantu firi zaibolla saádde ekkuar. Honantú? Uitará yó ki hoó saádde? Ikrama bin Abu Jahel beci demak ola accíl. Honnúa? Abu Jahelor fua Abul Hakam, e kafer diri, mogor íbar fua Ikrama ki ainné? Íba ainné, íba zibá kaferor mazé beci teron accíl, íba Islamor mazé teron óibo ki no óibo? Íba yó hoódde, "Hakkú, tuñí hoódde hotá yían obade cúndor no ór. Añárar baftaré yó endilla gorí gorí ekkuare kafer ói mori giyói, tuñí yó hotá hoódde inottú kaferor bou aiyér. Añára, hítara añára Islamor mazé añárar age de tolla." Kiyót age de? Islamor mazé tará nizor janat de mal loiyóre dhoóñr boccódor óiye tará. Ki códor? Boccódor. Boccódoror zaga. Hítara zaga age. Añára gura gura fanor duainna ókkole añára tarár age zani farir. Hé hísabe añáráre fisóttu di félaiye de. Guccá no óiyo. Hosúri añárar. Hosúri har? Toóu sairó zon, fañsó zone ekká mocora gorí, híbaré zaiyóre ekká hotá fusár loi goi. Endilla duniyar mazé zodi añáráre cendárore de reille, hácoror maçor mazé yó zodi tará age tákile añáráttu ére cendárore de re tá óille, híyade añára bicí bodnosib ói zaiyum goi bála. Añára yó to Islam kobul goijjí. Añára hon amollanor zoriya ki goille ki sódka hairot gorá foredde né, ki gorá foredde añáráttu? Añáráttu mal asé to, foicá to Allaye añáráre diyé de na. Ki gorá foredde gorí Allaré diyóre, añára hom az hom tarár age zai no faillé yó, hítara boiccé de cúrot boi fari né zai goi, yían ki goillé boi faijjum, hé ó dehá fusár gorí goi, hían gom óibo de, hían hone hoiyé? Ikrama bin Abu Jahel. Itará beggún uttú siri golér gai. Hon tará? Cúndor gorí tikká tukká matát di hon gorí, "Assalamu alaikum," hoóde, "Onorá ekká de añára sual goittó aiccí de." Ki sual? Abu Sufiyane hoódde. No, hotá itará Islamor mazé age dhoóñr boro kumbani boinner hísabe tará sit age diyam buzí faillám. Hotá añáráre ebbe fissá zo zo hoi, ebbe cendárore dekilam boi de no ni añára. Islamor mazé fisé di hísabe añára ere gilam. Hoóde onottú ekká de añára hotá fusár loi aiccí de. Zodi kiyamotor maçot mazé Islam kobul gorónor baade zodi añáráttu duniyar dhoilla zodi e beggúnor fisóttu bua foredde óito gile, añára bicí bodnosib óiyum. Añára bicí ki ói zaiyum bái? Ya Amirul Muminin, añáráre en ekkán amol dahái do, ze amollan añára goillé asé de hayat yíanor mazé, e Belal tarár fóti age zai no faillé yó, e Belal adde, e Abu Hurairar sófot mazé keéngorí boi faijjum. Thík né bethík? Hozorot Umore hoódde, "Accá, tuáñrattú itarár fóti boibálla azzul adde né? Kiyamotor maçot eçé de no faribá, no faribá. Hoçé no faribá de? Duniyat de no faribá, tuáñralla sit nái, ehón eddur. Kiyamotor maçor mazé fuanot boito soódde né? Hían ki goillé, ki amol goillé zai faribá, hían buzár loddíri. Ó Abu Sufiyan, Mokkar faár iín beggún cúna banai dile Allaye, cúnar malek zodi tuáñra fañsó zonoré banai dile, cúna iín zodi beggún Allar rastar mazé sodka goródde tákileyó, e tuáñra Belal adde Abu Hurairar todde fuañti boibá, hóde tarár fisé dua zaga no faibá. Ha! Lekin ekkán amol asé, ze amollán zodi ehón zodi neeli zor goi de tákile górot no zai, zodi ehón ehón sorasori zodi tuñí neeli giyó goi de tákile, théng raikkó de tákile, nizor jan adde nizor maloré hóssa goijjó de tákile, e nizor janoré diyé de tákile, mui acá gorór de tuáñra Hozorote Abu Huraira, Hozorote Belalor fóti cúrot mazé boibar nosib gorór dibo ya. Foro alhamdulillah. Hóde amol yián óilde jihad. Yián amol yián óilde ki? Jihad. Foicá ola ókkole hoó, hóde hotá jihadot no zai de yián ódde ri bazi. Ín goródde beggún ín añárar no foicá. Cuñça uggúa thani thani hoóra. Ín hoói faro né tuñí? Ín tuáñra añára bicí bútoror manúic to. Ín zuta tuta beggún aññí no didde, zuta hone dedde? Aññí no didde. Edin neye 10 taka rak de beçai to. Ín añára bútoror goli taluk. To tuñí no zo de, hóde no zaidde hotá yián iri. Hían hoi faribá hotá, jihadot no zair yián oi diri. Modot goridde no ne? Hoó ki no hoó? Ami musolmanor morotfua maiyafua, modot goittí goittí mufeles boni faribi. Zettún foijjonto jihadot zaiyóre, e Allaye tejarot dai dedde tejarot yián, zodi yiánot uçí no faribi, nizor jan adde maloré hóssa gorí no faribi, e mujahedor tobka hásil gorí no faribi. Hár tobka hásil gorí no faribo? Mujahedor tobka hásil gorí no faribo. Hétolla Allar nobiye hoódde, mane mujahed hóde iín ondilla endilla aibó ókkol neiloi ókkol mujahedor beci. Mujahedor ducmon beci. Mujahedor duniyar mazé ki? Ze niki Allar rastar mazé jihad goríbolla hotá hoibo, híba hédin loti decot goríba dhahañt. Híba ki óigiyoi? Dhahañt óigiyoi. Ossé átiyar dóijje dóiti gile hítare gulir othar. Hítare ki othar? Sontoracin decot gor. Allah hoódde, añár rastar mazé átiyar dóri zodi tui kodom raikkós de tákile, sáre duniya zodi ducmon ói zargói de tákile, sáre insan ducmon ói zargói de tákile, sáre komota ola ducmon ói zargói de tákile, sáre foicá ola ducmon ói zargói de tákile, sáre elóm ola ducmon ói zargói de tákile, sáre mal ola ducmon ói zargói de tákile, sáre somaj ola ducmon ói zargói de tákile, میں عرش پر بیٹھ کر میں تمہارے دوستی ہوں۔ Hone dusto? Allah dusto. Hár dusto? Mujahedor dusto hon na? Allah, mujahedor dusto hon na? Sára duniya ducmon ói zagói tuáñr. Mogor tuñí zedin niki Allar rastar mazé jihadolla aslehat loi kodom rakíba, hétunor mazé tuáñr dusto hon giyé goi? Sára duniya tuáñr ducmon. Górot aile mottor dóitto zaibo, folana giyé bóle ite lare goittó giyé, luwai tákoi, héçe dóitto zaibo. Honó mikká, mane, cóorot zai luwai roiyó, tuáñre komplain dito dóri laibo. Beggún ducmon ói zaibo goi. Allah hoódde beggún ducmon ói giyói, ó banda, ó mujahed, ducmon ói zai goi, mui Allah tolla ki asóm? Dusto asóm. Honnúa asé dusto? Allah dusto asé. Te héen Allah dusto de ham yián. Nize baze rasta yíanot uçíbolla onora foittó zon zon toiyar asó né? Foittó zon zon átiyar loi, foittó zon zon Allar rastar mazé niyoli, nizor Arkan azadore, ar nizor Arkanore azadi goríbolla foittó zon zon niyolibolla toiyar asó né? Saiyat tulo. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا، سبيلنا! طريقنا، طريقنا! Naraye takbir! Hén mujahed ókkolor ducmon duniya ói zali goiyó, duniyattú mujahed azi no zaiboi. Mujahed azibo né? Honódin no azibo. Zendilla niki añárar báiyain ókkol jihadot neledde asé, ducmon ókkole tarare ekkuare mitai félaibolla buli óre zetará fisali foijjé de asó, onora zehénor mazé hotá niyat raikkó, Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame duniyattú 1400 bosór age hoói giyé goi ekkán hotá, لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من لاواهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. E mor ummot ókkol, duniyar mazé mujahedor jomaat, Uggúa Allah taalaye baki rakíbo, hókkor uore ketal gorát tákibo. Duniyar zedún manúic asé, beggúne taráre nuksani goríbolla sairó dhakuttú zodi fisali goilleyó, e fisali gorí ókkole hítarare nuksani goríyore mitá feli no faribó. Yahá tok ke ekkuare zibá boro ducmon Allar Dojjal asé, hé Dojjal aiyó foijjonto mujahedor jomat baki rakíbo, foittok koumottú baki rakíbo. Yahá tok ke e Dojjalor mukabela gorí, Dojjalore cokosto gorí, Dojjalore halak gorí, mujahedor kolimar bouthare duniyar mazé Allaye bulon gorí raháibo. Hén jomat Allah taala baki rakíbo. Hon hoói giyói? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoói giyói. Duniyar mujahed ókkol dekón na onora? Te hísabe e mujahed ókkolólla buli óre Allaye tejarot dahái diyé de, tejarot yián goríle howán faida óibo hoilam de? Sówan. Howán faida? Laf howán? Sówan. Sówanottú howán giyói ya? Sairgán giyói. Fañs lombor mazé, وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Allaye Kuranot hoódde aññí hoóidde no, Allar nobiye hoódde yó no, dairek Allaye arocottú hoódde, endilla añár códori, jihad códori ze honikka goríba, sówan laf asé de ér bútore, diyan laf duniyat faiba, ar sairgán laf akératot, diyan laf duniyat faiba din akérator, نصر من الله, mane Allar torfóttu, mane nusurot, ziyánore tuñí soó, تحبونها, ziyán larái goré ókkole, Allaye more modot dibo hoói, e Allar uore acá gorí, ziyán sai niyele, híyan Allah taalaye duniyat di félaibo hoór. Híyan honnán? نصر من الله. Allar torfóttu ki? Modot. Onora eçé mujahed ókkol, añárar ziín mujahed ókkol zadde asé, hítarattú onora honódin report loila né? Hítara ki hoó saiyó né onora? Aññí ikkíni gorí baiththá gorí añárar mujahed ókkolor uggúa koul boyan gorí, añár fúañijja uggúa boyan goijjé dé, ítara jihadot giyé dé eçé Arkanor murar bútore fori giyói, rasta no sinér. 3 din ói giyé uaicca. Buzón né hotá onora? Uggúa dhoóñr alem boyan gorédde añáre. Foittó zonottún átiyar asé. Toi bicí tarattú búka aigiyé goi. Ek fakká mazé zaiyóre ek dase agún murar bútore bodda uggúa sailla gas bóle. Boro boro dhéila, ze dhéilar tole golile zon no foré. Héttor boro azal muzail sailla gas uggúa lof faibar. Híyanor mazé tará rait guzaribálla bóli ki goríba lage? Erra goríba lage de tot. Mooror nuwás fori baade salam firar de ottór mazé tal bazanar awaz kudún aiyér hanot. Hítara buzédde, añárar fakor mazé Murung farar dháke óiye, dháke ki asé? Murung farar mazé biya gorédde, hétolla ki baijjadde? Tal baijjadde. Eén dilot mazé goli giyói. Tóile Murung fara dháke asé de yían tará dilot mazé buzé ki no buzé? Andás zettót giyé goi, kela borok kudún bodda bodda kela borok nái murar, kela borok loi tattá tará 11 zon. Kela borok loi loi ene de asé, sair zone sairgán bodda bodda kela borokor mazé kura gusto loi buinna birani matát guri loi loi aiyóre de asé, taráre ódun Murung hudún aiyóre taráre ki goijjé? Diyé. Toi di baade faní dahá diyé de, yián to sóra asé, onorá ettú sórattú ki háiyo? Faní háiyo. Itará andáror mazé bóle biranir kúcbu fadde ín, aijjé kisimor biranir kúcbu fadde ín. Toi zettót birani ainné, toi itará buzédde, itará añárar mujahed furangír loi taaluk accíl óibo, Murung hodin mujahed loi ki táke? Taaluk táke. Toi hítara añára yiánor mazé añára aidde dikké de óibo. Toi dháke de tot aiccé añára raitta taráre gergua jumhuri dháke de mella. Yiánolla gom óibolla bóli óra añáráre bát tin dilo gai diya. Dilot en buijjí. Yián hone buzái diyé? Yián buzái hone diyé de? Hone ye? نصر من الله. E Allar modot, duniyat aiyé de modot dekó ya. E mujahedinor dilot mazé foredde. 3 din foijjonto uaicca kessú hái no faillám. Mogoribor baade zettót andár ói giyé goi, dháke zettót tal bazana diyé, demakore Allah tal bazana loi giyé goi. Duniyat to kuini nizam, buzédde Murung asé, bátor zettór kúcbu far, dilor mazé buzédde, itará añáráre dhoradde, raitta itaráttu manúic dóijjum buli thári, añárar loi gom guwale bolla bát der gai de. Ín hone buzái diyé? Ín hone buzái diyé? Hínoré hoó de نصر من الله. Hín óilde Allar ki? Modot. Bát tat hái cúndor gorí, dicá gorí gúm giyé tará. Gúm zai, biínna fojoror nuwás duwa fori, baade tosbí tar tará gorí, Murung fara tuaibólla giyé. Gúra gúra 2 din foijjonto tuaiyé de bóle, murum gara mikká tuai no fare de. 2 din baade sút óiye de. Nasrun minallah. Allah Kuranor maze wada goijje, wa ukhra tuhibbunaha. Ó mor banda ókkol, zetará jihad rastar maze neeliba, tuáñra arzu goriba de mui Húdar modotolla. Allah añárare yián murum farar bahana loi, Allah añárare jihador maze neeli de yíanolla, añárar dol gunagarore Allah gaibottú modot goijje de yían. Hí hoótte zomana, zomana ibá ta 17 de 25-or bútoror wokto. Añí no hoibolla mana goijjé de no hoidde. Manúic hoilé sinibo de bicí manúic asé to. Zibáye hoiyé, moloi sáb, híbare onora siniba, no hoito mana goijjé de tola no hoidde. Wa fathun qarib, 6 lomboror maze, ene, fata, Allah taala azadi, ene jihad gore de ze manúic asé, rasta yián tuçibo, e sodor ibare muddote koribot, kiyór maze? Muddote koribor maze Allah taala e fata nosib gori dibo, foro alhamdulillah. Te hísabe onora beggún Allah ye dahái dite tejarot yiánore, onora beggúne buzi faijjo né? E tejarot yián fottí zon zon nizor janar de mal loi goribolla, Arkanot zaibolla honno honno toiyar asó, hát tulo. Allah añára beggúnore e nizor dase janar de mal loi ahéri kotara foijjonto Arkanot zai jihad gori e kobor foijjonto zaibolla Allah beggúnore toufik enayet gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ar ki asé? Ekka faní, faní. Macállah, alhamdulillah. Añárar e hozrote, añárar muhaddis sáb huzure jihador boyanore beci cúndor gori, jihador fozilot, mujahed ókkolor kimot, mujahed ókkolor uluhiyot, mujahed ókkolor tabka, mujahed ókkolor somman, huzure añárare cúndor gori buzai diye. Yar fore añárar samne muktasor gori uggwá cér foribo, ziba Moulana Harun sáheb.